Prendiendo la fogata. ¿Qué estás haciendo? Lo mediano. Hay que poner... Es que lo va a pasar a YouTube. Ay, sí, no, para YouTube. Ay, Miguel. Era para, ya todos los que se han apuntado sus hojitas, vengan acá para prender. Ya. No, es que digo, para hacerlo grande, pues que haga buen... Faltaba yo ya, ¿ves, amigo? Buen fuego. Eso se llama la fogatita. Alumbra todo alrededor de las carpas, No se puede. Espérate, ¿esto está seco? Ya no le ponga mucho, lo va a Y ahí notar. primero que prende y luego lo Prende demás. un poquito y Denise, préstame tu... Mechero, ¿dónde está el Préstame tu mechero? dinero, please. Pero tienes que prenderlo algo grande, ¿va? A ver, ¿quién vive acá, por favor? Reportándose. Ay, nadie sabe. Hola, hola. A ver, su cara, su capa. Mira cómo está equipada. A ver, Ángela, por favor. Ya no su cama, ya. Ya armé mi cama. Aunque no es sleeping, pero es a lo tradicional. Espérate, abro la siguiente. Espérate. Está un poco difícil. Ah, su madre. Su comedor. Sala. Su madre. A ver, este es de Majo. Por acá. Alonso. María José. He dicho María José, no he dicho Lisette. ¿Es la cámara? Saludos. Acá está él. ¿Que ya? ¿Ya ves? Puta, qué fea luz que tiene eso, ¿no? La mierda, a ver, pero trae... No, es Está filmando, es gente. linterna. Esta luciérnaga. Oh, yo dije la cámara viene con linterna incorporada. Oye, tío, ¿quieres uva? Eh, Uvita. María Estamos José. año nuevo. Come 12 uvas. Aldo. Opa. No me atraques. Oye, espérate, privacidad, estamos acá tirando. Oye, ¿qué digo? Conversando. A ver, acá está Roy. Roy, un saludo, por favor. Saludos. Ay, no, acá está un cuerpo. Abre, por favor. Despacito. Oye, ¿me puedo prestar tu linterna? ¿Puedes abrir, por favor? Aló. Hola. ¿Sí? ¿Quién? ¿Habla? La Rosa. Ah, Manolo. Espérate. Vanessa no está acá. A ver, espérate. ¡Vanessa! ¡Denise! What's looking for? For me. A ver, acá. Un saludo, por favor. Ahora, a ver. Un saludo para Aldo. Bueno, aquí no sé quiénes viven. A ver, aquí. Ah, Marilena. Ah, está solitaria. Aldo, te queremos, Aldo. Gracias. ¿Tienes la linterna? Oye, ¿tú A tienes la ver. linterna? No. ¿De quién es el celular? Hola. Aldo lo tiene grabado. El chato tenía reflector. ¿Ya ves? ¿Qué será el Traigan papelitos y cositas. ¿Es tuyo? Sí. Ok, sorry. ¿Qué dices? ¿Quién tiene papel? Que no vea este video en el YouTube, ¿ok?